Ia bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula. Ni sa kidavaki tale tiko na yakavi vinaka nikua. Dua tale tu na yakavi ni veidredrevaki me vaka ni sa oti tale qo e vica vata na macawa. Donu vakavinaka. Da qai mai veiraici tale. Io. Ena ivolamata, na lileva ni volamata ni Viti FM Facebook page. Right. YouTube channel ni Viti FM. Right. Vaka tale ga kina TikTok live ni Viti FM. Donu vinaka. Ena yakavi vinaka edaidai. Na vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Au nomuni itokani dauveiqaravi Samu Turagatani. Au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Na vale sara sema tu mai na yakavi vinaka nikua, sa dede, eda qai veiraiyaki me vaka na italanoa ni turaga ni Rotuma. Io. Ka dau talanoataka vakalevu Tutua, sa dede na nona gole tu i Rotuma. Io. Sa qai gole mai Raiwaqa e dua na gauna, tu voli ga ni Raiwaqa. Sa qai vakabula o koya ni sa raici tamai Avu. Bula vinaka tamai Avu, sa dede eda qai veiraiyaki. Ia, ka dina, sa vakanuinui vinaka tu vei keda na vu ni tuvatuva ni Kalou kei na noda dui bula. Right. Sega ni vakataotaka na porokaramu ena cici ga na Dredre Ga Mo Cegu. Ena kena liga ni veiqaravi. Right. Era sa dabe tu qo e matamuni. Ka vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na wekada. Dina sara. Na nomuni dau vakamuria tu na porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Nikua, io, dua tale na macawa ni qaravi tavi. Na kena na sagai tu ga na gaunisala eso era dara ni vakamarautaki kina. Dina. Na lewe ni vanua ena vu ni osooso, right, na soli, na bili, na ka kece era tuvatuva mai, na loan, ka kece tuvatuva mai. E dua na ka me na curu me na vakamarautaki iko. Baleta na rawa ni vakavuna, tacaqe ga na sini co. Donu vinaka. Vakavinavinakataki vakalevu na noda veitokani tu na macawa sa oti, da sarava tu na noda raici rau lesu tu na lewe ni Dredre Ga Mo Cegu. Rau sa kacivi na nodrau bula totoka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na gone. Na cava o dusi mai kina vaqo? Sega, rau na itokani. O sa raica ni vaqo, o sa dusi mai vaqo, kua boy. Sega, io, rau na nodrau idabedabe, rau dau dabe tiko, io, Ouch vata kei Maika. Rau sa liu totoka na soqo mai Newtown na siga. Dua via lako i ke. Ia, vakavinavinakataki sara vakalevu vei keda eda vakaitavi, eda bau dodoliga tu, eda bau cau, eda laurai yani ena soqo ni vakasuka qele. Vua e dua tale ga e dau veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu. Paula Rokoteivei, Kaunabuta, na vakabula tu yani ena matavuvale na Nabuta. Io. Mai Newtown, ena Tamola Street. Vakabula tale tu ga na tikotiko mai Nailaga, mai Ba, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vei Ba Meli, io, kei ratou kece sara na taxi drivers ni Black Arrow Taxi. Sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka. Io, na cavuta na vakanuinui vinaka levu ratou na ilawalawa ni TikTok. Yes, sir. TikTok i Viti, na nodra, e nodra gole tale ga mai. Right. Ena vuku ni vakasuka qele vei Ouch. Io. Tamai Debora. Right. Ia, rogoca vei kemudrau turaga. Na ka au qai kaya tiko kina ni vuqa na ilawalawa oqo ra gole mai Vanua Levu. Io. Levu ra soko wasa mai. Right. Levu ra saumi basi sara mai na West. Io. Dina sara, dina sara. Levu ra tiko ena veiyasai Suva, right, sorry, Lami, lako ni Navua, Sigatoka. Right. So era sega ni veiwekani vadra. E sega ni veiwekani vadra. E dua ga na vuvale ga na monalivaliva na TikTok era gole tu mai kina. Io. Era bau mai duavata na kena mai talaci e dua na wekada sa mai biuti keda. Io. Ka dau vakayagataka sara vakalevu na TikTok. Right. Ena veigauna taucoko. Na vakabula tale tu ga na koro ni vasu nei tamai Debora. Isa. Isa. Kuku. Io. Na vakabula tale tu ga i Vusuya vei kemudou na kena lewe ni vuvale. Nona yaca, nona yaca. Vei nona yaca o Roko Tuveikau, o Roko Tuveikau, e? Io, Tapaula. Io, vakanuinui vinaka ni qaravi. Dua na siga keirau a vodo mai vata kei tamai Debora me keirau gole me sala i sobu o koya, vata me sara i vale. Taxi. Se bera o koya vei draiva ni taxi. Jao, jao, vakatotolo. Jaldi, jaldi, jaldi. Qo sa cici liu na lori ni Za Logistic. Ka levu. E draiva voli kina o nona yaca. Tukuna, jao, noqu yaca sara ga qori, noqu yaca, ko dau votai koya tu ni mataqali. Qori na raici au noqu yaca. Qori na rawa ni kele ka daru lade kina. Tagi sici qori. E, tagi sici se cava, dau kauwaitaki au noqu yaca, sega ni dau via druka, ni dau raici au. E, tolo, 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 jaldi, jaldi, noqu yaca. Na voleka sara ga ni me keirau kivi cake, tagitagi na sici, ira mo draiva. Ira mo draiva qo Avines. Vale, sara. Ia kevaka nona yaca dina ya? Nona yaca se macala keirau. Ia. Toso tu ga na taxi, drau dewa. Ke cava na story. Kalougata na muri veitokani, vakabula tiko yani vei iratou na TikTokers. Qai mataqali ni siga Vakaraubuka. Ia. Keitou vakacabe tiko, me keitou qai live tiko na mataka ya. O ratou na TikTok se on ga o ratou mai Newtown. So se yaqona. Io, so se yaqona. Dua na ka levu qai yaco. A cava? O nomu tai. O cei? O Scorpion King. Isa, bula vinaka tavalequ Scorpion King, vinaka vakalevu sara, a cava? E, au qai gole na yakavi ni siga, au sa tukuna mai vei iratou na ilawalawa i Sem. O koya na gone, koya na qase. Io. O koya gunu tiko i liu. Koya vaka me qase tu ni. Io, qase sara tu o koya. Io, a da qai raici koya. Nona dabe toka i cake, vaka sa tu ga na, e? Ia, ni sa dara ga i ulu, sa dua na itaba. Ni matua, matua, matua. Ni qase, ni sa qase. Io. Sa ratou qai gunu toka. Au kila o koya na qase ni Bua curu tiko i loma ya. Io. A qai qito leka tiko i loma ya. Tukuna ga, tukuna ga, tukuna ga o. Na mataka laka mada Seven Days. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na lewe ni veiqaravi ni CID headquarters. Right, dou bula. Vei Ilikimi Cama, Taitusi Lualala, Vitalina Sautu, vata kei Lice Nomai, qo ratou na liga ni veiqaravi, eratou dau sega ni calata. Io. Na vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu, o ratou na liga ni veiqaravi. CID headquarters. Right. Ilikimi Cama, Taitusi Lualala, Vitalina Sautu, vata kei Lice Nomai. Na CID tu, era tu vaqaqai ga kina na kisi ko e dredre ni tarai mai vanua station ni ovisa. Io. Ko na dua na kisi tiko me sa lai vaqaqai mada yani kina. Curriculum activity. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Na vakalevu sara na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Moniti nikua. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi, vakanuinui vinaka vei Punjas, keitou na vakabula tani vei iratou na staff taucoko ni Punjas. Qori. Era sema tu mai na yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena digitaki tiko mai na Viti FM ena yakavi edaidai. Io. Io. Bogi siga qai oti vakadua kece na ka kecekece vakadua. Sa qai toso i vale. Sa dina. Vinaka vakalevu sara. Sa drau suka tale na nomudrau siga. Vinaka vakalevu sara tamadra levu na vosota na veiqaravi na vunisoqo. O, vei, vaqarai tamadra lada. O tamadra lada, ka na qori sa tutu vidromu. Na bau tu ya saqu. Io. Baleta na ivalu sega ni rawarawa. Sega ni rawarawa. Ni o ira era tu ya ra dede tale ga era dau rogoci keda tu ga. Sa dau a cici ga ka na vaicaqe, kemudou na sa valu na vu ni ka, sega, au sa raica. O tamadra lada e dua tu na special motoka. Na kena vasigalevu mada ga e lai drop taki vale. Io. Lesu tale mai. Au na vakabula tiko vei turaga na Tovata. O cei? O Jay Catibiu. O noqu vasu qori. Io, na noa keirau lai dua tu na bese ni vale. Vata kei Ulaiasi Ratudra vei Jona Sadrovesi. Keitou lai qarava tu dua na mata gunu yaqona, lai story sara tu ga. Taro mo koya na vabogi va, na vakayacori tale ga. Ni caka sara i lolobu. Au vaqo mai, tou lako mai tu mai dua tu na tanoa. Io. Vakanuinui vinaka tu vei Jay Catibiu, turaga na Tovata. Right. Kei na yanuyanu vakaturaga mai Ono. Ei, mai io. Na yatu Lau. Bula vinaka. Bula vinaka, vakabibi vei kemudou na veitinani dou sema tiko mai qori mai. Au dau rokovi koya, ni oya noqu vasu. Sa dina. Io, vasu tiko vei iratou Ono i Lau, e. Vinaka vakalevu sara vasu, vinaka vakalevu na nomu gade tu, na nomu tu na taciqu qo. Io. Mo bau gade tu vana. O sa qai vakavuna na nona biubiu tu mai na vo o nomu vasu. Siga Vakarauwai. Io. Baleta na siga Vakarauwai vaqo. E, right. E, au a mai qaravi tiko mai na Drua. Sa mani dodonu ga mai na Drua ya, keirau sota vata kei tavalequ, Ilivasi Tabua. Oh. Former coach ni timi ni. Rau taba vata tu ya? Rau taba vata tu. Laki rau lai qoroki tu vana Fiji Rugby Union. Io. Dede vale lai Viti kei ratou na Fiji Rugby Union, sa vakayagataki kena kalokalo. All right. Sa mani gole koya na hotel, au sa tekau mai au. Vavalai. Io, e gole ya, na gole ya, na sa gole era vakalokalo hotel. Na kalokalo, kalokalo, wale siga na katavatu. Era kalokalo, era sa vodo mai na Pajero. Keda duru kei tara na basi ni Central. Bus stand. A qai toso tu mai Moloa, mai sobu i Valelevu, gole mai na kavaba nei Kaliova. Kaliova Petero. Io, na vakabula tiko ni Kaliova Petero. Io. Koro i Res Wings. O, e dakui Nasinu Gospel. Sa dina. Sa vata na valenibula i Valelevu. Matai sara ga ni qo, koro tou vakosakosa tu kina. Au, keitou a gunu tu kina na siga wa, sa katolu noqu bogi ya. Lagasere. Rogoca. O, rogoca. Qai sa message mai o koya. Io. I vasu. Au gunu sara tani qo vana bani mai Tautali. Scorpion King. Dem City Bar. Mai Navua, io. Io, Dem City Bar, i vasu. Au vaqo, i vasu, na cava o sega ni qiriti au mai kina mo pikitaki au. Tukuna o koya, sega, au a kauti talei sobu. Oi, okay. Qori o talei, me sa i talei ga, au dabe o yau. O, totoka. Tukuna sara o koya, sega, o ratou na nona gone, o ratou vodo. Oi, okay, donu vasu. Au qoroki tiko vei Kaliova Petero i Valelevu. Valailai sa tosotoso, se dau qoroki tiko. Io, on tu keitou. JBL. JBL. O, na karaoke. Cava o kaya? Ni ra vakatabadomo mai na nasi mai Valelevu. Ko ga tia tu dua na turaga ya. O na tu na vaqo ni vakatabadomo mai, ko tia tu dua na turaga ya. Tia taki au, tia taki au, se bera ko pakala, pakala. Io, io, io. Ni ratou vakatabadomo, ni biu ira na lewe ni vanua me ra qaravi vakavuniwai. Sa dina. Ratou toso mai tu vua na nasi. Rogoca na vosa sa qori. Siga na lavo tende lako ra sigi visau. Siga Lotulevu, suka na veibulu i kea. Vakaraubuka e sa speaker lailai. Vakaraubuka dua toka na speaker levu toka. Qai Vakarauwai sa JBL sara ga. Keitou a sega tale qai lagasere dabedabe. Keitou i tuba. E cava na? Na concert. Koro sa na concert. O na ga mai loma i tubu keitou. A ratou sa qaravi keitou. Sa kena kana matsere na gavu sere nei. Qai sa tu vei Kaliova Petero, e, na Petero tu vua na kena. Keitou qai cevulaka, qai o ratou na quarters ni ovisa. Sere valagi. I tubu ira loma ni rara. Ra dabe. Tevu mai na rara. Sa dua ni toa. Qo, qo, qo. Sa dua ni matsere, dua matsere, matsere. Qo keitou fomu ga ya. Io, o message mai o vasu. Vasu sa dua yani qo i Navua. O vakatotolo mai vasu, vakatotolo mai. Valele a 11, 12 na kaloko, maca na gauna keitou veitalatala. Sa cei vale, sa lai kana. Vasu sa yaco yani qo i Suva, totolo mai. Ia sa sogo na kava ba. Totolo mai. Nei Jay Catibiu. Totolo mai, sa vakarau sara ga. Valele, vasu sa kore yani qo i vale, totolo, totolo, totolo. Valele sara tu ga, sa Siga Tabu tiko na vanua, totolo mai. Io. Kele yani o koya va na kava ba nei Kaleb Petero. Sa sogo na kava ba. Usu. Au, bale o vasu, sa vasu sara vasu. Io. Iko bero wale sara ga vale. Sa o na vasu sa o ni kana tauvu. Tauvu. O, bisa, right. Tara roro ne sa, ne? Vakanuinui vinaka vei Jay Catibiu, kei ratou na liga ni veiqaravi, era na base tiko na Matua Taxi. Qiri na koya vei au. Jay Catibiu vata ga. Vasu. Io. Sa na varogo mo lequ ne qo. Any style. Any style ba. Au sa raica tu na loaloa ni se message, au sega ni tabaka. Musi ne? Io. Au, baleta na nona siga ni lotu, e? Siga ni masumasu. Sa le bogi sara na vanua sa qo, ei, sa vasu, vinaka vakalevu sara na nomu lesu ko taciqu, nikua na noqu Siga Tabu o yau. E cava keirau sega ni. Kei kemuni na turaga ni bera ni mai cava na ikarua ni segment, e? Mai, mai. Tou na vakabula tu vei Luda, sema tiko mai qo ka na vanua levu o USA. Right. Vei Miss Lotawa, sema tiko mai Turtle Island. Yeah. O Mister Beauty. Mister Oily. Sema tiko mai Australia. Dou bula, dou bula. Ka vakabibi ga vei noqu karua o Jah Rasta. Right. O Patrick, vei nomu vei Patrick. Yeah. Vakataka kina vei iratou na sema tiko mai qo kai Tarneit Melbourne. Naibu Kamara. Qori. Mai Tasmania. Right. O Somumu, na vuvale na Somumu. Io. Mai, na Somumu. Raica? Vola, vola. Io. Vola sara ga, io, io, io. Vola na Somumu, e? Right. Somumu family, mai Tarneit Melbourne. Naibu Kamara mai Tasmania. Na Ponesa. Kei Luciana Torovi. Io. Mai Western Australia. Right. Not forgetting baby Giovanni. Yeah, right. Oh, Gio. And baby Roman in Melbourne. Yeah. Sa ratou loma tu mai vakabibi keitou ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatalega kina na Mikaele Qalobula. Mai, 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 mai. Io, sa ratou sara mai. Sega, au tukuna tiko na, ni na kava ba keitou, e vica vata na kava ba. Qori. E vica vata tale ga na speaker. Io, keitou dodonu, keitou live tiko. Malemale, na yakavi nikua, na veiyakavi kece qo, tekivu nikua. Io. Ena live tiko keitou ena kava ba ya, au soli tiko kemudrau tiko kina. E vakacurururu se? Sega ni vakacurururu. Okay. Ka ga mo volia, me ra sogo vula dola na yagona. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, the time is gone. Vakanuinui vinaka tale tu vei iratou na sema toka mai qo na draiva kece sara, vei toka ni voli mai na yakavi nikua. Right. MT1230. Io. Vei tacidatou o Dubs. Right. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi ena wase ni gauna oqo. Io, turaga kei na marama, nikua ni gole tani, dua na talo ni namaka tiko mai, dua na gauna lekaleka tu ga mai qo, ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Celebrating 90 years. Ia, bula vinaka tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sa qai dola wale tiko mai qori, vei kemuni sa qai dola mai na nomuni talevoni. Ei, o ratou qo sa yaco tu i liu, rogoca, kua ni leqataka. Qai sarava tale vakamalua ni sa na cava tale na ka. Vodo ga mai na ivodovodo qo ni live. Io. Right. Sa na qai lai sarava tale na rip, na sega ni replay. Io. Na video. Na rip. Na rip qori na mate. Io. Io. Na ka vinaka tu vei Punjas celebrating 90 years. Io. Ena vuku na veitokoni vei keda, na vuku ni Dredre Ga Mo Cegu na yakavi vinaka edaidai. Kila vei kemudrau turaga. Dua na ka levu qo na noda saga me tiko bulabula veisiga. Dina, dina. Raici turaga Tomika. Ia. Vaka me sa butebuta munemuneka tu ga mo koya. So na gauna me da dau susu yago. Io. Ha? Susu yago. Io, na gauna lailai. Sega, i Samuela, na ka dina qo. Io. Au ka fetifeti ga niu se ka lailai. Io, koya vaka kei Rocks. Au ka fetifeti, kei Rocks, kei Rocks. Fetifeti se ka lailai. Au na noqu fetifeti ya. Au niu dau lila vaqo, dau ka dau sevaka. O dau sega meu dau maintain taka tiko. Mo fetifeti tu. Mo fetifeti tu ga. Na gauna dau lai nunu kina o koya me ratou lai vavala kina na qase waitui, dau O iko na tamaqu. Dau vesu tu i tolo na uma. Sa rau dina na yaga me da na qarauna vinaka na noda tiko bulabula. Vei keda da yadrava na noda bula. Kevaka da sa kila ni sa sivia vale tiko na keda bibi. Qori. Da tereni, taubale. Da kania na kakana bulabula. Io. Moce na kena gauna, kana na kena gauna. Dina sara. Sa moce na kena gauna, kana na kena gauna. Qarauna na kakana o kania, na kena usutu levu duadua. Io. Lotu. Right. Kena ikarua. Sa lotu ga, kena ikarua. Io. Sega tu vale bula. Dina. Oi tale se deve ko dua na mate, deve tavale. Io, dina. Au raici ko tu vaka mo dua na tavi mate. Ko ni tavale mo va. Au na noqu raici tavi mo tiko qo, tavi mo se tavale mo, e? Isa, keitou qo keitou veiwekani tiko tavale, ni au raici koya tiko. Sa vaka e lutu tiko ga mai na yagona. Na ka kena. Sega. Baleta ni susu ko tale tiko o koya, e? O, io. E tou qo tou na veisivi susu. Eu vaka mo susu ko tiko na yagoqu, toloqu lako cake. Io. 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 O, taciqu qori. Susu ko tiko na tolo lako cake. Vakanuinui vinaka tale ga vei ira na wekada ra veitokani voli mai kei H53 na basi nei turaga Tausi Keli. Basi mai noda qo bibi tale tu ga na Suva, me cici vaka i Tailevu South, Nausori. LM24 vei Rokosami, vaka tale ga kina vei Komete Sute. Bula vinaka Komete Sute. Oni and Sute. Io. Vakanuinui vinaka kemuni na, ni a qai gole na sara qito. Io, io. O Komete Sute, sutaka mai dua na kemu itaba, dua na vanua iko tu kina. O tu ena vanua cala, o cakava tu na ka cala ena gauna cala. Na kemu itaba ya sa na vaka ga ko na Dredre Ga Mo Cegu ko na kania ni Mike. Me oti ko sa na qai biu. Sa na qito tu sara. Totoka vakaoti na qito na nodratou na noda matatimi, so e Shipping Fiji Drua vata kei na matatimi ni Reds. Vavoleka sara ni druka. Noda matatimi, me yacova sara ga ni tagi na alarm, sa qai tabaka tale na otioti na nodratou score na matatimi ni Drua. Oti sa qai ratou qito na gone yalewa, au mada ga. Au se bera vakadua niu donuya me lagati ena sere ni vanua. Vua na dua na qito, e? Io. Au qai donuya na siga. Na kena feeling. Na feeling. Oh, luluvu sara, luluvu. Io. Ei, daru gole mada na ka ni tournament yabaki sa oti na rugby tens na Nausori. Io. A lagati kina sere ni vanua. Io, qo na timi ni Viti. O, e timi ni Viti, e? Io. Oi. Timi qori na stand. Qo me tu na timi ni Viti. Io. Vaka mu raici ira na gone yalewa, e? Io. Na balavu ni vanua ra ciciva mai. Luluvu na tamata. Vakacava ratou na gone yalewa ni Olarus? O, sa qai. Na vatagedegede ni qito sa veisivi sara ga. Io. Io. Dua tani ga na, o ira era sa qitora tu, era qito, era volia na kena koronivuli. Ia, vakavinavinaka vei ratou na gone yalewa. Io, io. Ni ratou tara toka vamalua na veika ratou solia toka na matatimi ni Olarus. Oti ya keitou qai mai dance vata kei ratou na Olarus. O na dua na music me keitou dance ga vua na track. Sa dina. Na track. Na track. Keitou dance ga vata kei ratou na Olarus. Ai, kila ratou Bullen Bell. O, dua tani. O sa mani tukuna, okay, we can go and, like, have the some bowl of grog. Ia, i leqa ni nodratou coach tiko kei ratou. Ia. Kevaka sega, e vica vei ratou e na dawa. E na dawa me. Io, o sa, oti ya sa qai gole vua na kava ba. Sa dina. E vica vei ratou vadonia ya, ya qai. Okay, dance tu ga vaqo. Ia. Taroto, do you want some kava? No, no. De nanuma ratou de 12 na inji. Sa mani nanuma tiko, kevaka me catch ya. Ia. Au qiriti mai au, Ben Valentine. Me pick-taki keitou, me keitou gole mai na kava ba ni Kaliwa. Ke a qai cancel vakatara ke macawa. Oi, me veisureti sara ko ratou wala, o ratou qori lako tiko, yadravi tiko. Io, ka dina. Na ratou moce, na ka taucoko. GPS sa na rai toko tiko ni au MC, kila na gone vinaka. Io. Io, io, vakasama dina. Io, o rawa ni, ko rawa ni trust-taki au toka. Io. Ke qai keitou cala ratou na kava ba mai valelevu, sa keitou kele yani vata na basi levu ni Fiji Rugby. Sa kele na ratou na Wallaroos. Kevaka qai pick-taki ga kina yaqona. Me qai keitou cala lolomu sa kele na basi. Vakadua, soqo bula edai. Sega na leqa ni sere, lai Saimoni Votalelevu edai na bogi nikua. Ei, tou na vakabula tale tu ga vei so Saimoni Tuisausau. Ei, bula vinaka, Sai. Ua sema tu na levu Australia. Right. Loma tiko yani, loma ni koro Vaturoko na toka ika mai Naitasiri. Dou bula, dou bula. Ena yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Ia vinaka na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Na vakabula vei John Kumar, mai Barara Valley Road, mai Sigatoka. Gade tu mai na mataka nikua. I ke, gade sara tu mai vale Walesi. Keitou qai suka na vakacabe siga na ciwa sa gole yani. Ia. Kauta tu mai dua na meleni, e dua na papukini, e rua na kiukama. Isa. Vinaka vakalevu sara John Kumar. Ia. Gole yani o John Kumar i Subrail Sigatoka, e? Na siga veiqaravi tu kina o Meliki. Siga Tabu. Siga Vakarauwai. Gole yani o koya raici Meliki. E, Meliki. Kau nanuma ko iko gone yalewa lailai, re. Kau sega kila ko iko gone yalewa budebude, mone, mone. Kau sa lako mai qo, kau sa soli ko iko na sede. Na vale sa John Kumar, au qai tarogi koya, ni o koya e dau rua tiko na Kumar, rau dau gole tiko mai na Facebook, io. John Kumar. John Kumar. Au qai vaqo, ei, you John Kumar. Are you the one? Yeah, who is Dinesh Kumar? E tukuna mai qo, that's me. Look at the tattoo. Dinesh Kumar. Sa dina. Sa dina qo John Kumar. How old? Io, vaqo, that's the mataqali tamata vaqo, two wife. Kila mo na nona dredre. Ni tu na gauna ka, you give this cucumber to Samuti, the big one, and take the small one to Samuti. Rua na cucumber sa tiko mai o koya. But kemudou sa tu vale mi Sigatoka, e? Samuti, Samuti and the pumpkin. Cava, cava, cava? Samuti, Samuti and the pumpkin. Io, cava na tolo ya? Io. Oi, ko na April the Fool. Qo duru ka mada bula April the Fool, e? Bula sa oti? Io, bula sa oti. O cei mada vakadonui tu me da mai lasu tu na fool. Fool. Ia, kam. Io, April the Fool. Ra sa, tou na vakabula mada vei iratou na cauravou mai na koro na Bunicibi. Io, ni bera ni na Bunicibi. Tou na vakabula tiko vei koya na marama mai Australia. Right, o naita. Bulou. Bulou Holmes. Right. Oh, io. Vinaka vakalevu sara Bulou Holmes, kei na vuvale. Io. Dou sema voli mai kina na yakavi nikua na vu ni loloma. Right. Qori. Tou na vakabula tiko vei iratou na cauravou na Bunicibi mai Vaturova, vei Voliasi. Vakatale kina vei dua na cauravou qo Makai. O Makai? Io. Edi, awa, o Edi Volavola, turaga tau mai Makoi. Na vakabula tiko yani vei iko na yakavi nikua. Makai. O Makai. Baleta ni gauna qo masu tu mai na Saukoro mai Viti, e? Kila ko na share dokidoki ya, na sala ki noqu o rau maka sala ni ila. Ia na. Qo ratou na kena kawa sara qo, o ratou makai. O ratou na kai Vaturova dina. Sa ratou lesu yani Vaturova. Sa qai ko na April the Fool, sa qai matanisiga. Io. O sa qai vei ira kece na cauravou. Qo dua na tamata mosimosi na nona itovo. O, lailai o toki Samalia. Lailai. Lailai. Ko qo ni sa lasutaki iko, o rawa ni rarawa tu dua na vula. Right. E, rawa ni tagi tu na lomamu dua na vula. Oi, ka qori me cegu i dakuna dua na dogo. Sa ra qai farm tu na cauravou, farm sa tu na cauravou. Sa kilai tu nikua na matanisiga ni vula Epereli. Sa ra farm sa tu na cauravou, io na gone qo makai. Na gauna mo sa qai yabaki 19 kina. A rau qai veiwatini kei dua na gone yalewa o Taraivini. Sa via oti qo e 20 na yabaki nodrau veibiu. A via oti 20 na yabaki nodrau veibiu. Sa ra farm, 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 farm tu ga sega ni qai fun, e? Sa qai tukuna mai dua na qase, "Oi, me sa lasutaki mada o makai. Ni o Bini, Taraivini sa vakacegu." Laurai mada nona react. E cava mada nona react. Ena vakacava nona. Ena vakacava. Nodrau sa veibiu tu 20 na yabaki sa oti. Io. E tiko tu ga vei koya na dodomo lo ya, se. Must, baba. Io. Sa qai kila cala o ratou sa kaci mai o koya na qase. I vei kemudou na cauravou. Io. Sa kerei mo dou biuta mada nomudou isele, biuta mada na nomudou mataiva. A vakabobo sara. A vakabobo sara. Dou gole mada mai, me tou mai talanoa. Dou tukutuku sa tiko. Io. Sa ratou veikacivi sara. Oi! Tavale momo tou lako mai, oi! Tavale momo tou lako mai. Sa ratou lako sara mai. Na ratou qai mai dabe ga ya, sa tukuni sara vei tavale makai o Voliasi. I Vau, ni vakaraitaka na itukutuku. Io. Dou qai tiko na cauravou, me vaka ga ni katakata tiko na draki, toso sara tiko na nodatou qaravi itavi. Via vakaraitaka tu ga vei kedatou dua na leqa sa tiko na nodatou matavuvale. Sa bika tiko na vuvale. Sa bika tiko na vuvale. Sega tale ni dua na tamata mai tuba, rawa ni vukei kedatou, kedatou sara me tou na cakacakataki kedatou, me tou na qarava kina na soqo qo. Right, right, right. O ratou vica na cauravou, o ratou sa kidava, o ratou vakarelax. E vica na cauravou, o ratou kei makai, o ratou sa vakarai sara mai. O cei sa leqa? Ko cei sa leqa? Ei, o cei sa leqa? Dou qai tiko na cauravou, sa mai leqa tiko o Taraivini. E ka ni rarawa mai vakaraitaka tiko na itukutuku. Na itukutuku ni sa leqa tiko o Taraivini. Taraivini cava? Taraivini cava? Taraivini oti makai. Oti makai, sa 20 na yabaki nodrau veibiu tu. Sa sikoa makai. Sa sikoa. O Taraivini cava? O Taraivini ga wati makai. Na gauna ya, sega tale ni qai vakabera o makai. Ni sa turu bisa na wai ni matana. Ulu na veiqele. Dua na vuni yaqona ma tei tu vaqo sa via yabaki dua. Tei tu vaqo i matana, ko butuka tiko, butuka tiko. Oti kei dua na vunivuni tu vaqo. Tukuni na levu ni tagi sa rubi cake qo makai. Ui. E? Sa tagi. Sa rubi. A, na nodra turaga. E, valenibeni. E sega ni rau valenibeni. Oi. Mo qai nanuma tiko mika sa 20 na yabaki nodrau sa veibiu. Qai cava tagi cava? Rogoca mada. Sa tagi. Tagi o makai, sa lai ramusu. Sa lai ramusu o vunivuni. Sa lai butuka. E cava e ramusu kina vunivuni? Sa lai tagi. Sa ratou qai vakamakama na cauravou. Isa makai kua ni tagi. Na ka kece qori da na lako curuma kece o keda. Qori se bau vinaka ni rau sa veibiu tu me 20 na yabaki. Sega. Isa Bini sega. O se dau moli bini tiko ga. E, o se dau moli bini tiko ga. E tagi vatoboicu se tucake? Sega, isa tagi, sega tale qai tagi tucake. Se kea o koya na buka ni yaqona. Buka ni yaqona sa tacavu. Na tacavu sa rai cake. Sa ratou qai biuti koya, ratou qai vakamakama. Isa. Dua sa mai masini dakuna. A, masini dakuna. Kua ni tagi, kua ni tagi, rauta, rauta. Rauta, tou saga tou qarava na soqo, rauta, rauta, rauta. Makai, rauta. Sa sega, sa sega, sa sega. Rua na aua na tagi. Ai, sa oti vadua wai ni yaqona. Ko na oti vinaka na rua na aua, sa qai kaya tu e dua na qase cake. Sa sega na cakacaka. Kai. Sega, sa ratou, o ira kece na nona tagi tiko ko qai tiko dua i liu, e. E rai tiko ni ya, o ira kece i muri. O ira qori sa qai dredre lo tiko, ka tu tu na dredre. Oti ga era vatutaki ga mai me ra tokoni koya. Sa qai butuka tiko koya na makai. Buka ni yaqona. Makai. Eratou qori e lasu. E sega ni mate o Bini. Sa vaka me via kida mai o makai. Sa mate o Bir. Sa vaka me kida mai o makai, e? Sa qai lako mai na tavale na koya vakasavuna tukutuku vei ratou. I tavale. Tavale. Kua ni tagi. Kua ni tagi. Vosoti au. Io. E cava? Nikua na imatai ni siga ni vula o Epereli. I vuravura taucoko e kilai levu kina nikua na siga ni lasu. O iko sa tagicaki Bini. A! O Bini sa ni mate. Ai sa ni bera o makai. Isa meu tagi. Vakanuinui vinaka. Ia, sa tagi rauta ba. Isa meu tagi sa ramusa vunivuci. Sa taluke vuni yaqona. Vakanuinui vinaka vei Makai kei na vuvale vei keda na sema tiko mai na. Ke caka mada mai ya vei iko. Sega, au sa qai tukuna vei tavale. Poi, tavale. Kila na cava? Kevaka dou a video taka na. Io. Na prank. Sega, o ratou sini, o bata, o ratou sini tiko vei ratou na vuku qaseqase, vuku lawaki ca. Ko tiko vei iko. Kevaka ke caka vaka vei iko, tamai. Sa na kevaka sa na bau, na mosi. Na mosi ni sa. De. Ide. De. Sa. Ko ga na vunivuni ko e balea. Io. Kakamusumusu dakudratou ko ratou kau tuku. Sega, sa ta. Ide. Io. Ide. Sa mate o Ravi. O Ravi na Ravi. Dou soqo na tubu ni kabani. Sa na mai cava tale kena, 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 nikua. Rau sa mai veitubataki tu kina o Dea vata kei Ravi. Daipa. Kalougata tiko na vuku ni veitokani. Namaki keitou tale ena yakavi ni mataka na veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Yau Mika Qalobula. Turaga tani qo. E qo Demis.